بسم الله الرحمن الرحيم. Гьали гелейик 316-нчы гьадис. Бу да къардашлыкъны гьакъындан, Аллагьу Таала гесермен деген шо къардашлыкъны гесген адамны. Шонча да къоркъуш бар. Къара гьали мунда. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى خلق الخلق حتى إذا فرغ منهم. Аллагьу Таала халкъны яратды. Шу бары да инсанлар бар чы. حتى إذا فرغ منهم. Шу камил этип, бары да затны яратып битген заманда. Ону мурады, ай, Аллагьу Таала инсан йимик бир затны этмей. Айтды, бол десе, бола къала айтып. Шолай камил этип бары затны болдургъан заманда, قامت الرحم, къардашлыкъ турду дей. Къардашлыкъ туруп болагъан затмы? Гьайван тюгюл, инсан тюгюл. Аллагьу Таала сюйсе, любой зат туруп да бола. Гьали тилинг сёйлей тюгюлмю? Эт гесек. Сюйсе Аллагь къулагъынг сёйлейген этип де бола чы. Шо къардашлыкъ сёйледи дей. Яда буса маънасы болуп бола, шо къардашлыкъ бир сёйлейген зат болгъан буса, гьа? Сёйлеп айтар эди дей. Муна шунда айтгъан затны айта. فقالت, айтды дей. Гьадис эсгере Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Ажайып, гёремисен? Къардашлыкъ айтды. هذا مقام العائد بك من القطيعة. Шу еридир сени булан сакъ болагъан адамны гесилмакъдан. То есть, Аллагь, сени булан мен сакъ боламан мени бирев гесип къоймакъдан. قال نعم, яхшы дей, Аллагьу Таала рази бола, къабул эте. То есть, Аллагь булан тутулгъан зат къардашлыкъ. Къардашлыкъдан гесилсенг, Аллагь булан аралыгъынг гесиле. Бир Аллагьгъа багъып барагъан аркъан йимик. Къара, Аллагьу Таала айта огъар: أما ترضين أن أصل من وصلك؟ Сен рази тюгюлмюсен сени тутгъан адам, юрютген адамны мен де тутарман дей. То есть, Аллагьу Таала тутмакъны маънасы недир? Ай, языкъсынарман, рагьму этермен, сыйларман. وأقطع من قطعك, сени гесген адам, сени тутмагъан адам, сенден айрылгъан адам, шону мен де гесермен. Гесмек маънасы недир? Аллагьу Тааланы рагьмусундан айрылмакъ. Аллагьу Тааланы зувапларын алмас деп айта. Ай, Аллагьны ачувун алар. Гёрдюгюзмю? Сонг къара. قالت بلى. О заман къардашлыкъ айтгъан дей: بلى, Есим Аллагь, мен рази болдум. Мен рази болдум сиз чыгъаргъан, айтгъан гьукмугъа. قال فذلك لك. Аллагьу Таала айтгъан дей: муна шу сагъа менден бир гарант йимик. Шу сагъа. Къыямат гюн къардашлыкъдан айрылгъан адам, къардашлардан къардашлыкъ туруп айтажакъ: шу менден гесилген эди деп, Аллагьны алдында бек суалгъа тутулажакъ. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, сонг Аллагьны элчиси дагъы да айтды, алайгьиссалату вассалам: اقرؤوا إن شئتم. Сиз мен айтагъан затгъа, шу затгъа сиз инанма дагъы да арив охугъуз Къуран аятда Аллагьу Таала айтагъан затны. Бу Пайхаммарны сёзлери чи. Аллагь айтгъан деп эсгере. Гьали бу Къуран аятны охуй тура. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم. Сизден болма болурму деп айта. Инсанланы сиз башчыларыгъыз болсагъыз, башын тутгъанлар, ислам динден яда арт берсегиз, эки де маъна гёрем, توليتم. وتقطعوا أرحامكم, ва къардашлыкъны да гессегиз, шолай зат Аллагьу Таала къоркъув бере. Шолай зат сизде болса, أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. Шолай адамлагъа Аллагьу Таала налат берди дей. Гёремисен? Къардашлыкъны эсгерди айрыча, Аллагьны дининден арт бермек булан бирче, именно къардашлыкъны эсгере тура. Аллагь сакъласын. Шо саялы шайтан бек гьаракат эте адамны лап уллу гюнагь этдирмеге, къардашлардан айырмагъа. Шолагъа Аллагь налат берди, ва шоланы Аллагь сангырав этди, ва гёзлерин сокъур этди дей. Гёремисен? Къардашлыкъдан айрылгъан адам кёп затдан, шу бир сангырав, сокъур адам йимик, кёп яхшылыкълардан магьрюм къалмагъа себеп болма бола. Кимлердир къардашлар деген заманда, нечик юрютме тарыкъ къардашлыкъны? Зиярат барып, кёмек талап этген заманда кёмек этип, арив сёйлемек булан. Шолардан аралыкъны айырмай. Ва оьзлер булан аралыкъны юрютме тарыкъ къардашлар, къыйла, айтылды деп айта, ата якъдан да, ана якъдан да сен къатын этип алма ярамайгъан адамлар: эгечилеринг, къызардашларынг, агъаларынг. وقيل هو عام في كل ذي رحم من الأقارب. Бирдагъы къыйл бар, бары да шо къардаш деп айтагъанлар шогъар гире деп айтды. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизин къардашлардан да айырмасын, я Аллагь. Оьзюнден де, ислам дининден де арт берегенлерден этмесин, я Аллагь. Амин. Яхшылыкъны башын тутагъанлардан этсин, я Аллагь. Амин. Яманлыкъланы башын бегитегенлерден этсин, я Аллагь. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا